Бу элбэх уустук дьыалалары көрүтэлээтиҥ, бэйэҥ сахалыы өйдөөх-санаалаах киһи кэлэр көлүөнэ дьыаларга туох бэйэҥ үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан, олоххо көрүүлэриҥ туһунан кинигэ суруйарыҥ буоллар диэбитэ. Ону мин хайдах эрэ оттон ол туһунан олох толкуйдаабакка сылдьыбытым. Ол гынан баран мин элбэх доҕотторум, табаарыстарым тустарынан ахтыылары суруйталаабытым эрдэ. Онон хайдах эрэ онно эрэммитим уонна ити Таатта хаһыат редакциятыгар улахан интервью биэрбитим республикаҕа улаханнык тарҕанан биһирэммитэ. Уонна туруулаһыы диэн Михаил Ефимович Николаев быыбары уонна Штыров быыбардарыгар утарыта турсууларыгар сыһыаннаах олох киэҥ улахан интервью эмиэ бэлэм этэ. Ол иһин онно эрэнэн кинигэҕэ киирбитим. Бэйэм ис санаам туох диэн этэ. Бу үгүс дьон суут диэн киһи куттанар тэрилтэтэ дьону уһуттуур уонна уһудьуйалар диэн били кабинет иһигэр хатанан олорон наар дьону уһуттуур, дьону хаайыыга ыытар дьон курдук толкуйдууллар. Оннук буолбатах, бу суут диэн былаас үһүс уоргана уонна киһи аймах үөскүөҕүттэн бу кырдьык уонна сөптөөх били дьон мөккүөрүн, дьон били туоҕун дьылҕатын быһаарар уорган быһыытынан үлэлээн кэлбитэ. Онно били киһилии өйдөөх-санаалаах дьону таптыыр бу дьыалалар эмиэ бааллар диэн холобур буһуруйбутум. Ол иһин бу ханнык дьыалалары, уустук дьыалалары эн көрбүппүтүн буолбакка туох бile ураты соҕус уураахтары ылыммыппын киллэртээбитим. Ол курдук дьону көмүскүүр соҕус хайысхалаах төһө үлүм тахсыы баарын үрдүнэн оннук хайысхалаах уураахтары ылыммыт дьыалаларбын киллэртээбитим. Ити кэпсэтиилэргэ ол иһин буоллаҕына бу туох кинигэ презентациятын кэнниттэн саха норуодунай поэтессата Сайа уруйбут этэ. Онуттан бэйэм испэр киэн тутта саныыбын, ол гынан баран арыый күүркэтиилээх оҕус этии буолуо, бу киһилии сирэйдээх суут баарын баар буолуон сөптөөҕүн бэйэтин үлэтин-хамнаһынан, олоҕунан дакаастаабыт судьуйа диэн. Ол иһин мин кэлэр көлүөнэ судьуйаларга бу судьуйа биир халыбынан толкуйдуо суохтаах, элбэҕи ааҕыахтаах, билиэхтээх, туох баар дьыала быһаарыыта кини интеллегиттэн, төһө дириҥ өйдөөҕүттэн, төһө элбэхтик бу норуотун бэйэтин норуотун ыраһын аатын норуотун кыһалҕатын таба өйдүүрүттэн тутулуктаах диэн. Бу дьүө хаамай сүрүн хаачыстыбата мин саныахпар бу дьүө киһини таптыыр буолуохтаах. Киһини атаҕастыыр, бэл киһиэхэ кырыктаах удьуйа хаһан даҕаны кырдьыктаах уураҕы таһаарбат. Ол иһин бу кэлэр көлүөнэ судьуйаларга мин атын үлэҕэ барбыт киһи быһыытынан бу дьону таптааҥ уонна кырдьыктаах суут туһугар үлэлээҥ диэн бу кинигэбин суруйдум. Оттон итини таһынан мин били бииргэ алтыспыт, олус киэҥник биллибэт да буоллар, бэйэлэрэ олох ураты өйдөөх-санаалаах, ураты айылҕалаах айдарыылаах дьоннор тустарынан эмиэ элбэх ахтыыны киллэрдим. Манна бу кинигэбэр тустуу туһунан ахтыым элбэх. Ону мин бу кинигэбэр эмиэ саха оҕотун хайдах урут иитэллэр этэй диэн хайысхаҕа эмиэ ити кэпсэтиилэр бааллар. Онно саха урукку Бу оҕону иитэригэр единоборствоннан дьиҥнээх эр киһи буоларга иитэр этэ. Биһиги атахпытыгар турар буолуохпутуттан наар тустан, ороҕор улахан уолаттар охсуһуннаран, элбэх ыарыыны, тургутууну туорааммыт дьиҥнээх эр дьон буолбуппут. Ол иһин бу кинигэбин оттон ити дьоммор-сэргэбэр ууннум, оттон мин үөрэрим диэн ол Ольга Янсон эппитэ, 1300 экземпляр оҥоробут, Ону атыыга таһаарабыт диэн, онно хайдах да ким да атыылаһыа диэн анаабытым. Мемуардары эҥин соччо дьону атыылаһааччыта суох, босхо барааччы, ону буоллаҕына соһуйбутум диэн уонна айарда бэйэлэрэ даҕаны соһуйбуттар эбитэ, онно аһа кылгас бириэмэҕэ бука барыта атыыга барда диэн. Ол иһин дьон бу хайысхаҕа эмиэ тугу эрэ билиэн уонна бу аҥа сүүрээн ааҕыан, билсиэн баҕарар эбит. Онон сахалар ааҕан бүтэ иликпит, сахалыы эмиэ ааҕан бүтэ иликпит.